Cuando catíos, nutaves, tahamíes, yamesíes y niquías habitaron nuestro valle, entablaron amistad con el paisaje. 2500 años han pasado y en los corregimientos que rodean a Medellín, los campesinos aún guardan la intimidad que demanda el amor de la naturaleza. La protegen de la hostilidad de la ciudad, donde hemos olvidado cómo retribuir la generosidad de los árboles. Para honrar la amistad, hacemos Poemas en Medellín. En eterna primavera escribo mi canto, canto de enredadera que cubre los árboles de mi ciudad, que embellecen y le dan su encanto a mi Medellín tan verde, reflejo de sublime y tierna libertad. La libertad de respirar tu aire sutil y fresco de todas las flores, que dan significado a la montaña y al trabajo del labriego, quien tempranito por la mañana, aunque parezca desvelo, es un nuevo día despertar hermoso para los verdes amores. Verdes amores de labrar la tierra que se pisa, que se siembra. Sin rendirse, el querido montañero cosecha las flores que más tarde en la plaza, países de todo el mundo de la tierra, amantes compran para llevar a quien robó sus corazones. El campesino no se rinde de tomar machete, pala y azadón, escarbando la tierra para que germinen sus semillas, con berraquera, mucho ahínco, porque no se rinde mientras saca filo a la peinilla ante las adversidades que puede dejar hasta el más fuerte ciclón. Los dolores que se asemejan a cuán fuerte ciclón, lo único que nos hacen son más penas para el corazón. Pero tras una fuerte lluvia de primavera, el corazón logra limpiarse de toda pena. Y hay días en que somos tan pasionales que toda angustia, dolor o alegría nos hace inspirar para copiar bellas rimas que nos producen calma a la vida. Cuando todo está en calma para la vida, se percibe en la noche oscura que lo poco que se puede ver es por lo que reflejan las estrellas. Y desde el balcón de mis montañas, poder divisar el espectáculo de ciudad que tanto me hace suspirar, por su hermosa forma y grandeza que la hacen especial. Medellín brillante, donde hay dolor y placidez, donde hay tristeza y felicidad, donde expones tu belleza desde lo más alto, tu magnificencia sin igual. Thank you.
La historia, como la música, invoca el ritmo en las repeticiones. La proeza de los hombres que llegaron caminando a América 17.000 años atrás resuena en la fundación de los pueblos y en la migración de nuestros campesinos. Somos aves en coro al viaje de los ancestros que huían de la sed y el frío. Después de muchas generaciones, nuestra ciudad es todavía el destino de la urgencia de la vida. Esta es la historia de los pájaros del Valle de Aburrá. Thank you.
muy poquitas las palabras para confesar mi amor. Ciudad de la eterna primavera, ciudad de mi corazón. Con esta dulce melodía a tus calles canto, hermosa canción de mediodía que mostrarán tu encanto. Edito, rinconcito de tantos enamorados, en tus parques y calles te encuentran apasionados. Tu fulgor radiante de verdosas montañas muestran cada día la riqueza de nuestra patria. A pesar de lo que dices, nadie entiende lo que eres. Señora llena de historia, ciudad mía hasta la muerte. Has sido maltratada, ¿cuál crimen has cometido? No sirve para que seas estigmatizada. A pesar de las personas que no te valoraban, no te desmoronaste nunca y así todo mejoraba. Década tras década nos dice la educación que debemos tener pilares que sostengan la inspiración que sostiene la misma educación, la misma que llevamos humildemente en el corazón. Somos más de 80 llevando por el planeta, demostrando lo que somos. Colombia es la berraquera. Artistas que pintan un mundo de 100,000 colores. También tenemos poetas que hablan de sus corazones. Amores, dolores, al componer canciones, dejando a un lado los problemas y preocupaciones. Tú eres Medellín cultivando sueños sin fin. Si te contara mis anhelos, mi almohada sería un jardín. Jardín de jardín sobre la alfombra de Aladín. Si quieres volar conmigo, esta es mi mano para ti. Procedieron multitudes de afrodescendientes y campesinos expulsados de sus hogares por la violencia, acuden ahora a Medellín más de 3.500 indígenas y cerca de 26.000 hermanos venezolanos, todos con la esperanza de hallar la solidaridad que necesitan con urgencia. Aunque son muchos, están muy solos y es difícil atender al clamor de ayuda que hace una tímida voz a la vez. Mientras estamos inmersos en nuestros problemas, los empleos informales y la mendicidad no solo los hacen imperceptibles a los mecanismos de protección y participación de la ciudad, también a nuestros sentidos. Para superar la sordera que cubre los oídos, nuestra cumbia del silencio tiene un coro de señas.
Cuando Ulises piensa en Ítaca, lo embarga la nostalgia. Ese dolor que mide la distancia entre el presente y nuestros tiempos más felices. Los protagonistas de las historias que hemos cantado sienten igual, porque también añoran su reino. Hace mucho, nuestros héroes dejaron la vida en el campo para hacer su leyenda en las adversidades de la ciudad. Es natural que la tristeza los visite en este momento, cuando comienza el desenlace de su aventura. Pero el arte nos enseña que la fuerza irrevocable que da sentido a la vida no es el destino, sino el viaje, y que más allá de un lugar de origen, es nuestra odisea la que nos define, lo que otorga valor a nuestra existencia. El tango es precisamente el arte que revela el triste dorado del atardecer como un tesoro. El siguiente dolor, la siguiente fortuna, lleva por título Embalao entre montañas. Berrío o San Ignacio. 5. Suspiro. Así de a poco, entre las 3 y las 5, caminé despacio. No sé si fue la montaña, el cielo o vos. Pero lo que es cierto es que jamás me fui. Entre montañas en tus horizontes grises, que con incesante yugo a mi suspirar. Son las prolongadas curvas de tus calles tan sencillas, de tristezas y alegrías. El de eternas primaveras, con aromas de jazmín, de tristes melodías, angustia de mirar tus horizontes grises, amor de divisar la ondulación de tus montañas, la flor de mis nostalgias, la silueta que te encierra, letargo de mis días, el almíbar de ansiedad. ¿A dónde fue tu amor? El de eternas
las primaveras, con aromas de jazmín, de tristes melodías. Angustia de mirar tus horizontes grises, amor del divisar la ondulación de tus montañas. La flor de mis nostalgias, la silueta que te encierra, letargo de mis días, el almíbar de ansiedad. Entonces, imaginas que vas por una avenida principal y de repente no puedes. Se te hace imposible caminar en línea recta y te pierdes en la inmensidad de la montaña o en una sutil charla con algún extraño. Pierdes el reloj del bolsillo, te incomoda el sombrero, el saco o la mirada. Sin más, empiezas a cantar por las calles y ese solo momento se vuelve tuyo. Entonces, si es el lugar del cual hablo te causa curiosidad, cierra los ojos y vuela. En el viaje de la vida, las aventuras del trayecto exigen los mayores esfuerzos, pero trazan las memorias más preciadas. Por eso, no podemos hacer un relato musical de la vida en Medellín sin describir los sucesos de sus caminos, que son la confluencia de nuestros recuerdos. El vértigo del transporte público rebate la congestión del tránsito urbano, impulsa el ritmo de nuestra jornada y procura emoción a nuestra historia. Así nos sentimos, transportándonos en Medallo.
Medellín es, irrebatiblemente, ciudad de amores. Sofía, que no estoy allá. Me gustaría abrazarte, mi amor, pa' que no llores más. Quisiera decirte que aquí estoy bien, que el dolor ya pasó. Quisiera contarte que así no me veas, siempre estoy. Acompaño siempre en el taller que te ayudo a encontrar las agujas, los hilos. Sé que sientes mi presencia.
gracias por cuidarme en su memoria, por decirle que siempre estaré en el viento, en la estrella, en la luna y el sol. Mi linda Sophie, busca tu camino, que desde aquí yo cuidaré de que tu luz no se apague. Sigue tu viaje, yo voy en el mío. Recuerda que siempre estaré en el viento, en la estrella, en la luna y el sol. Hay que apostarle siempre al amor. Y entre los tres el amor no va.